программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт, дженыта талуння темаэз йылісь. Небны цифровӧй оборудование позьӧ донтӧмжыка. Социальнӧй зоралӧм сьӧрті министерство сетӧ округись оліссезлӧ отсӧт. Челядьӧс туйӧ и колӧ велӧтны коми кывӧ. Педуниверситетісь велӧтісь тӧдсӧтӧ коллегаэзӧс виль кужӧммезӧн. Уна колана да видзчисяна козиннэз локтісӧ. Ай-мамлӧн попечениетӧг кольччӧм челядьлӧ волонтёррез бурсьӧтӧны олан. Кудымкар и Кудымкарскӧй районлӧн администрацияэзын ӧксисӧ уджалан группаэз. Специалисттэз пантасисӧ юраліссезкӧт, могӧн тӧдсӧтны социальнӧй отсӧткӧт. Кар администрацияын и районнӧй администрацияэзын чулалӧны поселеннёэзісь юраліссезкӧт пантасьӧммез. Округись оліссезӧс информируйтӧны, кытшӧм отсӧт вермас сетны социальнӧй зоралӧм сьӧрті министерство Пермскӧй крайись оліссезлӧ. Сія кадӧ, кӧр быдӧнныс вуджӧны цифровӧй вещаннё вылӧ. Помощь оказывается инвалидам и участникам Великой Отечественной войны, труженикам тыла и получателям федеральной социальной доплаты, пенсионерам с минимальной пенсией. С одним условием, значит, пенсионеры должны быть одиноко проживающие либо проживать в составе семьи с инвалидами первой либо второй группы. Помощь оказывается в размере до 1000 рублей на домохозяйство для приобретения цифрового оборудования и до 6000 рублей для приобретения спутникового оборудования. Материальная помощь оказывается до 31 декабря 2018 года. Локны отсӧтлӧ колӧ социальнӧй защиталӧн отделӧ. Морттэзлӧн, кинлӧн абу сэтшӧм возможность, местнӧй администрацияӧ. Пермскӧй крайсянь финансовӧй отсӧт сетсьӧ программа пырйӧт, кӧдаын участвуйтӧны населеннёись неучӧт категория. Информационнӧй пантасьӧммез специалисттэз чулӧтӧны карын и районісь быдӧс населённӧй пункттэзын. Декабрь помӧдз социальнӧй пенсия босьтісь морттэз, ветераннэз да тыллӧн тружениккез вермасӧ ештыны босьтны отсӧт цифровӧй оборудование небӧм понда. Быдкодь орсаннэз, велосипеддэз и нельки виль мебель козьналісӧ ай-мамлӧн попечениетӧг кольччӧм челядьлӧ. Пешнигортісь центрӧ локтіс марафон. На старт! Внимание! Поехали! Ӧтамӧдлӧ радӧсь челядь и волонтёррез. Талун татӧн праздник. Пешнигортісь ай-мамлӧн попечениетӧг кольччӧм челядь понда центрӧ локтіс марафон. Сія гӧститіс ни Пермскӧй крайись уна детскӧй доммезын. Пермскӧй краевӧй общественнӧй организация зорӧтӧ 17-ӧт проект. Рам сьӧлӧма морттэз вайӧны челядь оланӧ уна гаж. Вежалун локтіс дошкольнӧй и школьнӧй возраста пиэз дынӧ. Вот всё, что сейчас собрано, всё, что здесь передаётся детям, во всём этом участвовало огромное количество людей. Огромное количество людей, и задействовано много сил, много трудов. И хочется сказать всем большое спасибо. Это и сенсорная комната для работы психолога, то есть это игрушки, это форма футбольная, это весь спортивный инвентарь. Вайисӧ мяччез, физическӧй зорӧтӧм понда снаряддэз, небыт диваннэз, палассэз, учӧт челядь понда аканнез и машинкаэз, да эшӧ быдкодь берся. Уна сійӧ, мый йылісь мечтайтісӧ Пешнигортскӧй центрись воспитанниккез. Мы дружим. Прежде всего, у нас хорошие отношения с ребятами, с администрацией. Ну и, естественно, дружба наша заключается в том, чтобы чуточку сделать, может быть, те дни, когда мы приезжаем, интереснее, веселее. Чужих детей не бывает, тем более те, которые остались без попечения родителей. И для нас, как для членов общества, мы считаем, что это очень важно, что мы здесь. Рам сьӧлӧма морттэз этадз отсасьӧны челядьлӧ 14-ӧт годсянь. Волонтёррезлӧн мог — туйдӧтны ай-мамтӧм челядьӧс оланын волькыт туй кузя. В Центре помощи детям города Кудымкара на сегодня 116 несовершеннолетних воспитываются. Сегодня наши друзья «Право на жизнь» побывали уже в отделении для детей младшего возраста, там показали теневой театр, дети были вообще в восторге от этой сказки. И сейчас в отделении длительного пребывания тоже 40 несовершеннолетних. Для них прекрасное шоу, они очень довольны, счастливы. Вежалун аркмис бытшӧм. Челядь гажӧтчисӧ световӧй шоу вылын. Пешлісӧ керны ассяма трюккез. Сералісӧ, шовкӧтісӧ и йӧктісӧ. Давай, даже я не смогла так быстро сделать. Давай, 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 крути, крути, быстро, быстро. Разница возрастын эз и тыдав, эмоцияэз вӧлісӧ только бурӧсь, пиэз куталісӧ мыльнӧй пузыррез, ёна ёртасисӧ быд волонтёркӧт и эз полӧ мыччавны велӧтӧм кужӧммез. Меня впечатляет то, что я участвовала в флешмобе. Меня впечатляет. Нам привезли много подарков, и я хочу ими поиграть, позаниматься. Мне очень любопытно, какие там подарки. Волонтёррез пыртӧны уджӧ медпростӧй методдэз. Велӧтны нійӧ шуӧны оз ков. Быдӧс, мый нія керӧны, олӧ сьӧлӧмын. Дети — это самая искренняя публика. Они дают эмоции намного больше, нежели чем взрослые. И когда ты видишь у детей в глазах вот эти вот искорки, которые загораются, дальше, собственно говоря, и ничего делать не нужно. Все идет уже как бы от души. И я думаю, что это нужно просто попробовать каждому и получить от этого удовольствие. Энергетика детская, она просто безумная, она льется на тебя, и ты сам ловишь эту волну позитива и становишься, наверное, чуточку добрее и лучше. Очень хочется показать детям, в том числе из детских домов, что-нибудь необычное, чтобы они открывали для себя какой-нибудь другой мир, какие-нибудь новые виды искусства. Можно ведь разному чем-то учиться, и поэтому мы показываем что-то необычное. Мы были в различных центрах, в других городах. Вот. Но я скажу, что дети, они всегда одинаковые и одинаково реагируют на все, что мы показываем. Мне нравится, и мне очень просто находить с детьми общий язык, потому что у меня детство еще не прошло. Матын кадӧ марафон локтас крайись челядь понда мӧдік центррезӧ, и волонтёррезлӧн команда вились козьналас ыджыт котырлӧ уна гаж. Ирина Батуева, Алексей Быков. Вести, Кудымкар. Коми-пермяцкӧй кыв дынӧ интерес медбӧрья годдэзӧ содӧ. Школаэзісь велӧтіссезӧс виль тӧдӧммезӧн да кужӧммезӧн тӧдсӧтіс педагогическӧй университетісь специалист. Велӧтчан кад пондӧтчис, челядь быд лун небӧны виль тӧдӧммез. Велӧтіссез жӧ быд пырся отсалӧны нылӧ осьтны эта вотӧсь тӧдтӧмсӧ. Но нельки педагоггезлӧ колӧ кытшӧмкӧ кад бӧрті содтыны тӧдӧммез, велӧтчыны мыйӧкӧ вильӧ. Сідз, карись коми-пермяцкӧй кыв да литература сьӧрті велӧтіссез понда велӧтан институтын пондӧтчисӧ курссэз. Лекцияэз лыддьӧтіс педагогическӧй университетісь коми-пермяцкӧй-русскӧй отделение вылісь юралісь. Талун менӧ татчӧ корисӧ уджавны комиведдэзкӧт. Эта терминыс, конечно, асланым, ме сійӧ немножечко неправильно шуа, велӧтіссезкӧт, кӧдна уджалӧны коми-пермяцкӧй кыв вылын да литература вылын. Ми ныкӧт баитамӧ ӧнняся тенденцияэз йылісь, кӧдна эмӧсь коми-пермяцкӧй кылас. А первойсянь ассиным баснинымӧс пондӧтімӧ сысянь, кыдз чулаліс таво ГИА. Миян жӧ коми-пермяцкӧй кывным лоис государственнӧй экзаменӧн, и челядьыс ӧддьӧн активнӧя этчӧ гижсьӧны эта экзаменыс вылӧ. Ну вот, и ми обсуждайтімӧ, баитімӧ нія результаттэз йылісь, кӧдна эмӧсь, что челядь сійӧ сетӧны не умӧля. Ме пантаси коллегаэзкӧт, кӧдна олӧны эна проблемаэзӧн. Первойсянь мыйкӧ ми даже обсуждайтім кытшӧмкӧ сэтшӧм злободневнӧй, кыдз ми шуам, проблемаэз, мый кыдз овны коми-пермяцкӧй кывлӧ. Зорамас-то сія ачыс миянтӧг, а вот кыдз сылӧ овны, кытшӧмӧсь сылӧн функцияэс литературнӧй кылыслӧн, конечно, сія зависитӧ миянсянь. Быд велӧтісь татчӧ локтіс аслас могӧн. Кинкӧ небис виль тӧдӧммез роднӧй кыв велӧтӧм сьӧрті, кинкӧ пантасис коллегаэзкӧт, сёрнитіс коми-пермяцкӧй кывлӧн талуння проблемаэз йылісь. Но быдыс ны коласісь дорйӧны школаэзын роднӧй кыв велӧтӧм, мед челядь эз вунӧтӧ сійӧ. Ӧддьӧн уна мый вежсис ни, и кӧр локті школаӧ, сэтчин коми челядёккес и нія абу оз велӧтӧ комисӧ. И вот локті эна курссэз вылӧ, медбы, но, адззыны, мый керсьӧ ни миян округын кывнас, мыля сэтшӧм лоис проблемаыс, кывзыны велӧтіссесӧ, кӧдна уна год ни велӧтӧны школаын, мыля этшӧм проблемаыс лоис. Но и велӧтчыны, кыдз сэтшӧм челядёккескӧт даже велӧтны коми кывсӧ. Нёльӧт классын ме ныкӧт, сідз кыдз нія ӧ-сӧ ӧддьӧн умӧля шуӧны, произноситӧны, пондімӧ велӧтны челядёккес понда сьыланкыв «Нинкӧм, нинкӧмок», сэтчин унаысь сія эта шыыс пантасьлӧ. И ме нылӧ прямо тшӧкта, чтоб нія ӧддьӧн бура этна кыввесӧ шуисӧ. Сэсся вайлі «нинкӧм», гортісь, менам эм настоящӧй нинкӧм былісьӧвӧй. Вот, ми видзӧтім, кыдз сія кыйӧма, мый сэтшӧм пытшынок, мый сэтшӧм гӧрд вонь. И вот казялі, что даже нія челядёккес, кӧдна перва ме вылӧ даже эз видзӧтӧ первой уроккес вылын, нія пондісӧ шуны этна кыввесӧ комиӧн. Университетісь велӧтісь сідзжӧ казьмӧтіс коми-пермяцко-русскӧй отделеннё вылын велӧтчӧм йылісь. Таво университет помаліс 13 морт, ны коласісь вит том специалист бертісӧ гортӧ. Талуння лунӧ отделеннё вылын одзлань лӧсьӧтӧны филологическӧй наукаэз сьӧрті специалисттэзӧс. Велӧтісь аттьӧалӧ ай-маммезӧс, кинлӧн челядь помалӧны роднӧй кыв сьӧрті отделеннё и одзлань уджалӧны специальность сьӧрті. Оз сетӧ вунӧтны коми-пермяцкӧй кыв. Ме обращайтча ӧнняся работодателлез дынӧ, директоррез дынӧ да завуччез дынӧ. Миян ӧні ӧддьӧн вына бур группа. Ми пондам лэдзны 11 мортӧс, 11 мортӧс. Ежели колӧны тіянлӧ специалисттэз филологическӧй наукаэз сьӧрті, баитӧ ныкӧт, петӧ ны дынӧ, корӧ нія асланыт школаэзӧ. Нія точно тіянӧс не подведут, не подведут. И обращайтча ӧнняся 11-классниккез дынӧ. Видзӧтӧ филологическӧй факультетсӧ, коми-роч отделеннёсӧ кыдз перспективнӧй, но, моментӧн, кытчӧ туйӧ локны велӧтчыны. Велӧтіссез понда велӧтан институтын одзлань пондас чулӧтчыны удж. Педагоггез не только тӧдӧны татӧн мыйкӧ вильӧ, но и торйӧтчӧны мӧдіккезкӧт асланыс опытӧн. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, Вести Кудымкар. Коми-пермяцкӧй кыв вылын 30 виль сьыланкыв, чожа кыласӧ жюри да отир. Чожа округись отир кыласӧ виль сьыланкыввез. Вермасьӧм «Новая коми-пермяцкая песня» локтӧ помӧдз. Участниккез ыстісӧ ассиныс уджжезнысӧ, ӧні кольччис бӧрйыны вермисьӧс. В 2018 году Министерство по делам Коми-Пермяцкого округа и Коми-Пермяцкий этнокультурный центр проводят конкурс «Новая коми-пермяцкая песня». В этом году мы проводим его по двум номинациям: современная песня и песни для детей. В конкурсе могут принять участие, принимают участие авторы музыки, авторы слов, а также исполнители песен. На конкурс поступило 30 работ. Их написали 16 авторов музыки. Я думаю, что для нас это много. Это и известные люди. Это Геннадий Исаков, это Евгений Климов, это Василий Харин и некоторые другие, а также совершенно новые имена, которые мы узнаем на гала-концерте. Вермасьӧмлӧн медшӧр мог — аркмӧтны условиеэз, медбы одзлань шогмис да зорамис коми-пермяцкӧй кыв вылын песенно-музыкальнӧй искусство. Песни написаны на слова 12 авторов. Самыми популярными авторами оказались такие известные наши поэты, как Василий Козлов, Вера Мелехина, а также Раиса Яковкина. На слова вот этих трёх человек написано более половины всех представленных песен. Ну и исполнителями являются 20 солистов и ансамблей. Это всего около 35 человек. То есть у нас участниками конкурса на этом этапе уже являются около 60 человек. Итоги пока не подведены, могу сказать. Итоги будут озвучены на гала-концерте «Новая коми-пермяцкая песня», который состоится 26 октября в Коми-Пермяцком этнокультурном центре. Виль сьыланкыввезлӧн вермасьӧм чулӧтчӧ Пермскӧй крайлӧн программа «Общество и власть» рамкаэз пырйын. Участниккезӧс видзчисьӧны козиннэз, а видзӧтіссезӧс гажа настроеннё да виль сьыланкыввез. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, Вести Кудымкар. 10 килограммся ыджытжык арбуз быдтісӧ Кудымкарын. И не только сійӧ, но и мӧдік чӧскыт экзотика. Ой, слушайте, он так высоко у нас рос. Мы все ходили, у нас слюна течет. Так хочется было поесть, но дедушка нас упорно не дает. Вот с горем пополам вчера сняли. 12 килограммся ыджытжык арбуз Надежда Долгиналӧн быдмис медодззаись. Сія ӧтлаын жӧникыскӧт таво босьтіс карчйӧрись экзотическӧй фруктаэзлісь бур урожай. Очень даже год хороший. Даже у меня в жизни арбузы-то не созревали. Ну, правда, мало, но все равно порадовали, да. На улице ничего не было. Все в теплице. Сейчас переделаем теплицу именно под это. Долгиннэз гозъя дзугисӧ стереотип, что быдтыны южнӧй ягӧд да фруктаэз Кудымкарын оз туй. Арбуззэз, виноград, быдкодь сорта дыняэз, груша, слива да мӧдік берся. Надеждалӧн шогмис уна. Ну, что ты желтенькая же, смотри-ка. Желтая, нормальная. Ну-ка, что получилось? А что, смотри, какой сок сочный. О. Вкуснятина! Уна сок и чӧскыт дук мыччалӧ, что дыняӧн туйӧ ни чӧскӧтны ӧм. Эта сортӧн любитель-садоводдэз эз сорасьӧ. Быд ар Надежда и Степан Долгиннэз радуйтӧны матісь морттэзӧс витамина сёянӧн. Джоджувын хозяйка видзӧ быдтӧм карчись керӧм берся. Сія ачыс пуӧ, солалӧ и маринуйтӧ. Лӧсьӧтӧмыс тырмӧ тӧвбыт кежӧ. И годісь год ас карчйӧрын семья сувтӧтӧ виль эксперименттэз. Быдтӧ мый-нибудь ассяма, шогмӧ бура. Дыни, арбузы я сейчас обязательно буду садить. Я теперь поняла, как их надо выращивать. Керкуын гажӧтӧны фруктаэз и уна дзоридз, а огоречын ӧнӧдз цветитӧны тюльпаннэз да розаэз. Эта Долгиннэзлӧн эшӧ ӧтік хобби. Садитӧм карчись кольччис дзимлявны дзир капуста, ӧктыны барбарис, и тырдоз готов. Эта семьяын сія быд год тыра. Быдтӧм продукттэзын уна витамин и абу некытшӧм химия. Ирина Батуева, Александр Рябков. Вести, Кудымкар. Агротехническӧй техникумись велӧтчиссез сідзжӧ быдтісӧ ас киэзӧн уна карч да фруктаэз и мастеритісӧ ныись бытшӧм композицияэз. Сельскӧй хозяйствоын уджаліссез понда Коми-Пермяцкӧй агротехническӧй техникумись велӧтчиссез лӧсьӧтісӧ бытшӧм выставка. Студенттэз мыччалӧны, кытшӧм тыра арся доз шогмис таво. Быдӧс чукӧртӧмсӧ велӧтчиссез быдтісӧ ас киэзӧн. В рамках недели, у нас посвященной Дню работников сельского хозяйства и перерабатывающей промышленности, был организован традиционный конкурс «Дары осени». Значит, в рамках данного конкурса ребята представили у нас композиции из цветов, поделки из различных овощей, проявив свою фантазию. Критерием оценки композиции была это оригинальность, привлекательность, аккуратность и защита. Защита выражалась в том, что студенты придумывали различные стихи и рассказы про свою композицию. Итоги у нас подведены, есть первое, второе, третье места и выявлены, и будут вручены благодарности студентам. Паськыт творческӧй удж понда донтіссез ошкисӧ ладаӧс, нывкалӧ сетісӧ медодзза места. Конкурс «Дары осени», и меня вдохновила идея создать коллекцию из подручных средств на осенние листья разных оттенков, цветов, цветовой гаммы. Были также в моей коллекции представлены цветы разных классификаций. И я, посидев вечер, и сделала эскизы этих платьев. Альбомын дасся унажык авторскӧй платье, неӧткодь фасоннэз и ассяма рӧм. В осеннем ангеле сначала просто это была идея из листьев рябины. Но потом я еще подумала добавить крылья, и получился осенний ангел, который летает по ночам, по ночным улицам и наблюдает за всеми. А вот и ведьмочка. Меня вдохновили цвет листьев сирени, они были темного цвета. И вдохновили шишки, которые тоже мне понравились, они были сосновые, и я решила их соединить, так как мне показалось то, что это будет красиво смотреться. Я буду создавать эскизы для животных, коллекции животных. Это, наверное, будет сначала для кошек, а потом, может быть, даже и для других больших, более крупных животных. Лоан ветеринар мечтайтӧ зорӧтны кужӧммез бӧрйӧм профессиякӧт ордчӧн. И не только сія ӧтнас. «Дары осени» нима выставка вылын 47 композиция. Быд участник мыччаліс ассис дзарньӧв. Мукӧдыс керисӧ быдса сюжеттэз, фантазируйтісӧ и ловзьӧтісӧ карч. Талантливӧй челядь мастеритісӧ овощнӧй и цветочно-декоративнӧй композицияэз. Оригинальнӧй поделкаэз керӧмӧсь быдкодь техникаӧн. Ирина Батуева, Алексей Быков. Вести, Кудымкар. Быд рӧма да гажа картинаэзӧн вермасӧ тӧдсасьны карись культурно-деловӧй центрын. Ассиныс уджжезнысӧ мыччалӧны округись мастерицаэз. Выставочнӧй зал тырӧм уна быдкодь рӧммезӧн да шонытӧн. Быдӧс эта гажыс мунӧ серӧтӧм картинаэзсянь. Эта искусстволӧн ассяма вид, кӧда матын живопись дынӧ. Кужись киа отир дзик художниккез мыччалӧны асланыс уджжезын вӧр-ва, быдкодь вӧр пӧткаэз да вӧр пиэз, нето отирӧс. Авторрез вайисӧ ассиныс уджжезнысӧ выставка вылӧ, медбы торйӧтчыны мӧдіккезкӧт асланыс кужӧммезӧн. Открылась очень красивая выставка «Вышитая картина». Она в нашем городе проходит уже третий раз. Каждые 2-3 года мы представляем работы наших кудымкарских вышивальщиц, мастеров, которые вот такие прекрасные работы создают. В этом году приняло участие 18 женщин и один мужчина. Представили около 60 работ на нашей выставке. Чулалӧм вачкисяна выставкаэз вылын вӧлісӧ мыччалӧмӧсь картинаэз, кӧдна керӧмӧсь тӧдса художниккезлӧн репродукцияэз сьӧрті. Талун жӧ ӧшалӧны портреттэз да пейзажжез, кӧднӧ думайтісӧ асьныс мастеррез. Выставка вылӧ быд пырся локтӧны уджжезӧн виль отир, но эмӧсь и тӧдсаӧсь ни. Сідз, кужись киа инька Надежда вайис выставка вылӧ 15 картина. Ны коласын эм быдса серия, кӧда козьналӧм семьялӧ. Идея, честно говоря, даже она не приходила. Увидала одну работу, она мне очень понравилась. Я люблю вышивать людей, чтобы они вот, ну, как бы представляли, чтобы живые были. Вообще любая работа, чтобы была живая. Вот. В следующий раз я увидала, ну, такую же, вот в таком же исполнении, как бы вот такую же работу. И начала создавать уже вот как бы образ, это семейный образ. То есть где-то мы с мужем, где-то дети, где-то внуки. И вот поэтому каждая работа у меня носит свое название, помимо того, что вот как они называются. Ну и, конечно, интересно, что получится в конце. Начинаешь работу и быстрее и быстрее стараешься ее закончить, чтобы она уже воплотилась, как говорится, в жизнь, и чтобы она уже дала свой результат. Быд картина вылӧ мунӧ уна кад да вын. Мукӧд пыр юрын аркмӧмсянь да картиналӧн помалӧмӧдз чулалӧ не ӧтік месяц, нето и год. Не быдыслӧн тырмас кад да мыла зорӧтны эттшӧм басӧк торресӧ. Талуння лунӧ серӧтчӧны не дзир инькаэз, но и мужик пӧлӧс. Быдыс ны коласісь картинаэз кертӧн и шоччисьӧ, и керӧ гӧгӧрись мирсӧ басӧкжыкӧн. Выставка, ну, как бы очень понравилась. Видно труд женщин, как бы, ну, очень красиво вышивают. Мне очень понравилось. Я благодарна, что я пришла сюда как бы первый раз на эту выставку. Со стороны показалось то, что это фотография. Мне понравились вот эти черно-белые картинки. Работы хорошие. Видно то, что старались. Эту выставку я бы порекомендовал, чтоб люди знали, какие мастера живут в Коми-Пермяцком округе. Быд рӧма суниссэзісь аркмӧны быдкодь басӧк торрез, кӧдна быд пырся гажӧтӧны син. «Вышитая картина» нима выставка пондас уджавны ноябрь медодзза лунӧдз. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». И эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын рытнас. Быдӧс бурсӧ, аддзисьлытӧдз.